bichos, virus, contaminación ambiental, contagios. ¡Uf! Démonos un respiro para poder estar cerca de nuestra familia, pareja, gente querida y nuestra rutina de ejercicios. Esta es una delicia natural que también podemos usar en la ducha y cuando alguien nos perturba con ronquidos. Solo frota, huele, aspira, respira y suspira.